Tuav hlua xwb, txawj kub tiag tiag. Tuav hlua ntsau xwb, ob tug no tsis sib ntsau ces tuav hlua ces ho los nyiam ntsau lawm. Saib seb zoo li cas, cov nyuj tuav hlua li no yeej tsis tau dej kiag na. Tus kub no yog ua li no tiag tseem yuav raug no tsoom phooj ywg na. Ua li no xwb twb yuav txaus lawm na. Nrau li no xwb na. Ib yog tiag tiag. Txawj kub kawg nkaus, lam ntsau li me nyuam nyuj tiam sis mas tus no nyiam ntsau cov dub na. Ntsau zoo kawg nkaus tus no. Nyuj kub zoo tshaj plaws los kiag li qhov nej pom no na. Xov maj tso lawm. Maj tso dhau. Ua si, ua si. Zoo me. Ua si. Siv zog tshaj plaws li. Xaiv Lauj tus siv zog tshaj plaws no. Siv zog tiag tiag li, siv zog tshaj plaws li. Ua rau Nuj Tsu tus yeej nrhiav tsis tau li. Ua rau Nuj Tsu tus ncaim dab li no. Txaus ntshai tiag tiag na. Txaus ntshai tiag tiag. Cab los kiag li qhov nej pom no na. Nyuj ntsau nyob zos Pub Pab Mas na. Nrau Lauj tus no ces yuav tsum nrau tsis nrau ces Nrau Lauj tus no caum xwb na. Nrau Lauj tus no caum.